Nelitum labangso a-press meet kepha ke kedamtang patumi dik lo ha, Phuloni mate Tarabasa along nelitum APHLC pen LAMPS election along bangkep amonit haidundet ajoine pen nelitum halatum aphan nelitum dak Jengkha a-youth APHLC ahin pen nelitum alanglitum aphan suri suri akardom mate kurvangthu pajirlo. Lapen ako nelitum pini ako kethanpon kangtung abang ke non kevangjilang tarik 21 nelitum Bithung along Dongkamukam alongsi nelitum rally pathikponlo. Labangso rally kapathikpon ke nelitum parnisi hedong ke nelitum labangso press meet along ta ningjelo, nelitum re-election abang nangji pulo. Laso re-election aphansi nelitum armung chegengpo, ongdung amonit amuluk pen nelitum armung chegengpo. Lapen ako nelitum adai kavepin abangphu alangli nelitum APHLC spoken person lamjai sarpo, Sir Angtong Ingti Kathar aphan kenep kangnangpon aphuthak alangliphan prapjin pen labangso ahokpet akangsai ke palongponji aphansi nelitum dak youth ahin pen nelitum, nelitum aphan non labangso MAC along election kedamtang MAC election along ke alanglitum nelitum aphan nangkachopap mate RSS atum atoi pen nelitum aphan nangparem bor-i nangklem sitame non ke nelitum theklong thronglo. Jongsi nelitum amuluk ave pulote haladak bang 15 pen bang 10 ke nelitum haidundedetji. Sitame rat atum sok ta theklong thronglo non. Nelitum amuluk kedo ajoine si haladak amuluk atum haidunlo. Lapen ako patumi nelitum Tarabasa along BJP pen ta nelitum along nangchepa-ok dun do, lapen ASDC pen do, lapen Congress lahai atum pen ta nelitum along nangchepa-ok dun. Total nelitum along bang 10 bang 15 amuluk atum patumi ta nangchepa-ok dun. Ako non kevangjilang ako BJP atum nangchepa-ok dun lang pusi tumi nelitum hadak pen lamthe longpo, lasi labang ke nelitum tong nangchepa-ok dunji labang nelitum chinidetlo. Bonsitame alanglitum kangpu si lamchak nangchepidunlo. Lasi BJP atum keklem kechok kechokche kopiloma ke rat atum theklong thronglo. Alanglitum arajniti ke gundami rajniti pusi pulang alanglitum ke gunda lo. Kachetheng kachechok. Lason ke alanglitum gunda rajniti ekuli ke lake. Khei atum aphan ke lake keme angthek lake van lo. Ilitum aphan mo kejut apor ke keche aso atum si ilitum aphan ke nangchodetpo, laso adim nangthiyokpo Karbi Anglong abang. All Bhojpuri Student Parishad, All Assam Bhojpuri Student Parishad atum alanglitum memorandum ha pine central along kipidun apor ta halata bang ke non halapu pen nangpapass elo. Non HAD minister aphan inghong lok cholo. HAD minister jongsi ochoklo pulote non ke halaso a-Bihari atum ke ladak longle ta namlonglo. Lapen ako alanglitum dak non EM lake nangkethurun tang dolo, setame EM ta longvek nangpo pusi haladak pen ketok, haladak ketok, Hindi pensi alanglitum ketok. Pini nelitum hala alo bang vanvedetlo. Haladak ketok do. Nelitum Karbi Anglong along Hindi bhasi atum kedodun tora piklo pusi alanglitum toklo. Katora ke lapulo, nelitum MAC le thurdun haidet pusitame nelitum aphan EM arpu nangpiponpe, lapen ako nelitum aphan hadak kedodun nelitum longle patta selam longle, longle namdun longle Karbi Anglong along pusi alanglitum memorandum pidunlo. President abang ke Kailash Gupta lapen secretary abang ke Dilip Chauhan, alanglitum si labangso memorandum pidunlo. Laso memorandum along ke bang halapu pen nangpapass lo pulote dak HAD minister aphan ke bang angsong pensi bang pine puke. Angsong pen bang phone nangkuri lote, Himanta Biswa Sarma pen phone nangkuri, o latum aphan pinangpo pulote la jongsi signature pidundetlo pulote halaso ke ilitum ako kachesong, akaprek akaprek atum la chesonglo ta ilitum un-edetji. Lasi halabangso signature pipe ako si ilitum chesongdun nangpo. Ilitum bang sarlamthe putangdet, oso prak jangchor aphi prak kangthin haino pu abisar asonsi ilitum halaso aphan ta non pensi ilitum chesong nangpo. Ilitum karjudun long mate inut banghini ilitum akorte ingjir kethekdun long, pinilo, 6 July, tarik 16 arni, 6 July arni abang ta ladak Jengkha along akimi kada organization kesengthu thekdun long, alanglitum 8 nohole te 14 August alanglitum Hemprek kehang aphan Delhi dampo. Delhi dampo pu lake, lake ilitum hala ke rat ma atum ke lake nanghudun nangne. Ilitum Delhi dam asarlang dam lake ilitum, lake ilitum a-state longle. State kelongji ke lapulo, dak council pensi ilitum a-pressure pidunji, council pen lasi ilitum a-EM kepidamlo, a-CM kepidamlo. Lasi ladak a-council along kachari atum a-EM a-CM atumsi state level paledun nangpo, MLA aphan pudun nangpo, lasi ilitum MLA ta ilitum banghini ilitum ketoidunlo. Hala MLA atumsi ako, central along ke halatumsi paledampo. Ilitum dak pen paledam pen lake, ilitum rat aphan pangman ponchotlo. Lapu ke nelitum mathadamlo, alangtum non hejong keseng pensi, tarik 6 arni si keseng alangtum. La tarik 6 arni keseng pensi alangtum Delhi damji jaji pu kona poisa lo alanglitum along itu. Laso poisa ke lake ilitum mathadam melo lake BJP atumsi alanglitum aphan ketoilo. Lake majok ta mathadam melo, athe nelitum APHLC atum hai aphan kachesong nelitum. Ko-an pen neli nangkachesong, nangkachesong. Non anta nelitum arideng tangka poisa ave nelitum. Halatum ke khei aphan chesong pu alongso cheseng alongsi alanglitum Delhi kedamji aphan ta tangka poisa tulabo. Lapen inut banghini aphan neli arjudun thulong. Alanglitum aphan voter ID, PAN card, Aadhaar card abang ke alanglitum aphan kehang nangdunnon, nelitum haladak pen nelitum kedam bhara sahara ta dolo apot armung nangchepong tha pusi kehangpon pu atum ta do. Lasi lapuson rat aphan kehangpon ta pare, kapangman pon ta pare, labang ke alanglitum ta chokche. Athe khei atum ilitum Karbi akhei atum along kangchir kalang-it dam ke kopi ajoine ilitum Hemprek along nangpo, Hemprek ke aphansi ilitum ke kangchirlo. Lasi halaso Hemprek aphan ilitum kangchir ahut le anut kaprek atum abang ke ladak nangkejokdun ta pare, nangkeklemdun ta pare pu abang ke alanglitum chokche pilo pusonsi neli ahin pen. Bithung along pen pangcheng pondet apotsi along kaprek kaprek lason agunda atum nangklangdet. Lasi labangso abang akam abang ke papangpon nangpo. Lapen ako Doctor Tuliram Ronghang aphan ta kachunhiri pon kangtung abang ke alangli jongsi ahokpet pen chesong hai, lapen nelitum pen APHLC atum pen kachedam vekji pulote, nangli sitame, nangli homosti Bithung along nelitum aphan meeting nangpadolongnon, lapen nelitum free and fair election nelitum aphan padolongnon, lapen nohok nangli nelitum aphan thang nangpasiksakdunde pin pen, nanglitum amuluk nangpasiksakdunde pin pen nelitum pen election chedam nang. Lalo pulote nanglitum kehai pamelo pulo nelitum angthek nangchiri pu. Non ason ke nanglitum BJP atum ke kehai pameri. Athe nelitum aphan along along nelitum aphan nangkarplung, nangtheng nangchok. Lapuson pulote nanglitum ke lake corruption, lake ako la-anchot kalilang, nanglitum ke lake gundagiri pen kehai nanglitum. Lasi lapuson gundagiri klem lake nanglitum chokchepiklo, nanglitum khei aphan kachinghon thek atum kali nanglitum. Nanglitum rat kachari pon thekji atum kali nanglitum. Jongsi nanglitum rat aphan khei aphan kachari pon thek atum pulote nanglitum khei hiyan chap ube daji. Khei hiyan ke ilitum chethek thek daji, chechokche daji. Athe haladak ke ilitum thekdun longle, komat party hani bang jokji, non neli APHLC along dolo, ha mane ke BJP along dolo, mane ke Congress along dolo, haladak ke jokdunji ilitum pinene. Lapen non ke bangji la arni nelitum chesongpo, la chesongdet pen nelitum ako MP election ahut ke lapuson apathin thamdun pote nelitum ahin pen ta eson bak ke nelitum ta chiklem, nanglitum aphan nangklem pon nangkok. Neli along Haladak Tarabasa along nelitum seat ket pen kehaidun pu pen laso ladak Jengkha along abang nelitum ning arong aje chipilo, nelitum bom aplo japlo, lapen nelitum chekartu pen nelitum bang pho nangkevang, lapen nelitum dak pen bom ap je jajat si nelitum hem chedam pen nelitum haladak Sariali along ta nelitum bang ahem le ke-apdam pu ta kali, lapen bang tikup le ke-apdam pu ta kali nelitum. Athema nelitum ta ining arong pen alanglitum MAC ahut, alanglitum ke ahut ta nelitum patikdar un-e lapen non ta nelitum abang ining arong pen. Athema nelitum asong along, nelitum laso party along, nelitum kehai cheng pensi lapu-an pensi nelitum mane ining arong pensi bom aplo nelitum pum phika pensi. Alanglitum hala BJP a secretary, alangli a secretary abang, PS along a secretary abang, alangli aning nangthilo nelitum aphan. Mane alanglitum aphan pulo kopi abom si abara pulo neli abang chethan pamelo. Nelitum ke mane hala Phuloni a constituency along non Tarabasa LAMPS along a election kethur along nelitum seat ket kehaidun apotsi so pore ning arong si nelitum bom ke-ap lok lapusi pulo neli abang. Sitame alangli abang neliphan nangthaklo, alangli nangthak abang ke haladak kehai chot ke nanglitum kopisi kelong nonpo. Dak ke chekartu along ke nang-aptap longle, ako bom ap longle ladak pusi alangli sungpu. Kopi apotsi bom ap longle pu alanglitum kipu nangpo ma athema nelitum neli ithak lo Jengkha ni an ke-ap sita nelitum meyok ta nangpu abang ave. Ako masi ladak ta bom, nelitum bang hem atikup le apdam ta kali. Nelitum ladak Sariali along si nelitum tovar along si ke-ap ta. Ako nelitum bang pho lapen nelitum aplo lapen si alanglitum asi nangchebidunlo lapen nelitum alangtum abang nangpulo. Abang le pu. Sitame lapen chekonte chet ke konte chet alangli hala Samuel abang ta alangli direct makha makha si neliphan lama chokche, lama chokche pu alangli thang matha thepin masi direct si neliphan si nangkete hala ta. Na prang prang pen ta nelitum a family aphan nang target pon pusi. Kopisi neli target pu alangphan. Kopisi neli pu mati kedamtang ta. Alangli lason keklem lok si nangphai lo kedamtang election a campaign ala camp along ta alangli si halaso ta kipri damlo laso ta. Non pen betai helo alangli lason keklem a-ot kelang lo keklem. Lasi neli kepudam pu abang ke non ephrang ke ladak chekartu PS along abang ke non pen pen phongni lo, lason ala political along, party along pen mane lam kachelong ladak. Kedamtang halaso laso ahut ta la camp tour ahut ta nelitum asar abang alam karjusi nelitum langdinglo lapen tuweta bothak lo. Tuweta alangli kejut pen kecheng pen alangli chinine pinsi direct si neliphan si nangkaitek, direct si akang akang ya pensi neliphan direct nangkangbai tuweta bothak lo. Lapen chu kedamtang ala camp ahut ta kang ya pensi alang hala dak ketour dam puna so ta. Lasi lason abang klem ya pulote nelitum ta chechak un-eji. Athema alanglitum chepulo. Alanglitum chepulo mane lake klem kachebong, kachebong haihui ke nangne pusi pubom sita alanglitum nangsi non le pangchengbom. Apat thu ke post oso thulang. Alanglitum keklem abang. Lasi post oso si nangthurpaklo lapen tuwe ya, tuwe det abang ke rong asor nangchetongdun ta bang 100 so si sita inut bak ta nangpudun pave, hapu abe ta dunde, pu abe ta dunde lapen alangli alang hala Borkangbura abang hala tuwe abang ke sorsan lo alang ta Borkangbura abang ta middle si do. Lasi nangabhag lo. Lasi mo phin mo ang lo keklem kledai aphansi mane rat aphan.